Rüzgar, bir şey söyleyeceğim. Pekmez içtik, ıhlamur içtik, bal. Geçmiyor anneciğim bu öksürük. Hastayım. Doktora gitmek istiyorum. Evet, doktora gitmemiz gerekiyor artık, yapacak bir şey yok. Baksana. Korkmadığımı söyleyeyim mi? Söyle, neden korkmuyorsun? Çünkü her zaman ağlıyorum, iğne yapmıyorum. Her seferinde korkuyorsun, iğne yok, bir şey yok, sonra diyorsun ki boşunaymış. Şimdi gideceğiz. Hiç bu sefer çok cesursun. Hiç korkacak bir şey yok. Gidiyoruz doktora. Hadi bakalım, hazır mısın? Evet. Kedi yine kapıda, biliyor musun? Sesini duyuyorum. Gel bak, kesin kapıda. Bak geliyorum, tutamıyorum. Bak şimdi 3, 2. Hayret. İlk defa yok. Zıplaya hoplaya etrafa gezeriz. Birden çıkınca modunu yakaladı sanki, hastaneye gitmeye gerek kalmadı. Hadi binin bakalım asansöre. Bakalım. Geç Rüyacığım. Rüzgar. Anneciğim, iyi misin? Annem, geldik. Rüzgar, geldik. Allah, bir anda gitti Rüzgar. Rüzgar hadi gel. Hadi bakalım, geldik yine sağlık ocağına. Ben seviyorum ama sağlık ocağı olayını. Böyle Rüya, böyle hani bir ihtiyacımızı hemen halledebiliyoruz. Yok, niye ağlayayım ki? Yani. Hadi geç bakalım. Burada ben bir kere gitmem. Bana yardım eder misin Rüyacığım? Ben söylesem, kimlik numarasını sen yazsan. Olur değil mi? Ben de buraya oturayım. Ne yapıyorsunuz? Allah'tan boş, kalabalık değil mi? Aha işte. Rüya, sen de mi? Eyvah. Ne oldu, niye geziyorsun? Yanıma mı oturmaya karar verdim birazcık da? Peki, sen bilirsin. Tıbbi müdahale odası. Neler var acaba? Hiç bakalım mı? Gel girelim bakalım. Neler var burada? Tabii ki de bir tane sedye var. Sonra burada oksijen galiba, değil mi? Oksijen tüpü. Eski mi? Tüp anneciğim, onun bir özelliği yok. Önemli olan içindeki oksijenin yeni olması. Şunun ne olduğunu öyle yani bende. Bu ne sizce? Bizim evdeki şeyin büyüğü. Hava makinesi mi diyorsun? Bu da galiba kalp grafik cihazı falan gibi bir şey anneciğim. Çok da yaklaşmıyorum. Ondan burada yoktur. O hastanelerde olur. Burası sağlık ocağı. Sonra burada eldivenler var. Bol bol gördüğün üzere Rüyacığım, tentir diyot var. Anneciğim, bunu bana değil, içerideki hemşire ablaya soracaksın. Yürü gidelim. Çok teşekkür ederiz. Rüzgar. Teşekkürler. Tak bakalım. Nasıl oldu? Rüya, tam bir doktor gibi görünüyorsun. Ben doktorum. Ne yapacağız şimdi peki? Bir düşün bakalım. Şu anda Rüzgar'a müdahale etmen lazım artık. Öksürüğünü sen dinle. Öyle değil ya, öksürüğünü dinle bakalım ne durumda. Bu arada burada çok önemli bir yazı buldum Rüya. Hazır mısın? Birlikte okuyacağız. El hijyeni sağlamanız gereken 5 durum diyor. Hastaya temas etmeden önce. Doktor hanım, bu bilgiler size. Aseptik işlemlerden önce, vücut sıvılarıyla temas riskinden sonra, hastayla temastan sonra, hasta çevresiyle temastan sonra. Her türlü elleri diyor hijyen yapın diyor. Peki ellerimizi nasıl yıkamalıyız? Ellerimizi nasıl yıkamalıyız? Gözle görülen kirlenme olduğunda ellerinizi yıkayınız. Gözle görülür kir yoksa alkolle olayınız diyor. Alkol dediği dezenfektan yani anneciğim, anladın mı? İşte anneciğim, muayenen. Güzeldi değil mi? Ne yaptı doktor abla? Göğsünü dinledi. Neymiş peki, ne dedi, sen anladın mı? Anlamadın mı? İlaç. Ihlamur. Ihlamur iç dedi. Bir de ne dedi, neden oluyormuş biliyor musun Rüzgar? Alerjikmiş. Evet, o yüzden birazcık bakalım ilaç kullanacağız. Arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öksürdün mü, bana mı öyle geldi? Yürü. Koş, kaçalım buralardan.